Fatongia e faifekau pātele, kaeʻumaʻā e fatongia e fonua, fakalāngilangi hoʻo ʻofa mo hoʻo tauhi, ko e kakau eni e fāmili, molemole. Moʻui, mo ʻa mo ke pou maama, Kalaisi ko ho ʻAlo, mau Fakamoʻui, ʻēmeni. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau. Pea mālō e fakakakato e ngaahi fatongia ki he ʻaho ko eni. Naʻe fai foki hono tāpuakiʻi ʻa e misa tāpuaki ʻo Nivea ʻi he ʻaho Mōnite. Naʻe fakakakato ʻe Pātele ʻa e ouau ʻo e misa. Ko ia ai ko e taimi ni ʻe ala leva ki he ʻopeleti. ʻIlo pea ke Thank you. Kole pē hoʻomou ʻilo kae kole pē faingamālie ko eni ke kamata ke hokohoko atu pē ʻetau kiʻi polokalama, ē. Ko e ouau eni ʻo e foaki e kī. Kole atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku fakafatongia ʻe kimoutolu e foaki e kī, mou meʻa mai ki muʻa ni. Kole atu ki he taʻahine hona e ʻaho ke meʻa mai. Pea ʻoku pehē ni leva. ʻIkai pē mou fanongo mai. Foaki ʻetau kī. Tutu e teʻelango ʻetau keke. Hiva e birthday. Fai leva mo e ngaahi faitā. Pea ko e ʻuhinga ʻene meʻa ko ē ʻoku ou fakamanatu atu ai kia moutolu ko ē ʻoku fai ko ē meʻa ʻo leva te mou fakaʻefiʻefi. Koeʻuhi ko e polokalama ʻoku kei, ē? Pea te u fekau leva ke mou toe ō mai ʻo fusi ē ki he kae ʻataʻatā eni ki he fai e polokalama e keke, pea pehē ki he foaki kī. Ko ia ʻoku ou kole atu, ko hai ʻoku ne fakahoko ʻa e ouau ko eni ki he foaki e kī, meʻa mai ʻo fakahoko, fakakakato e fatongia ko ia. ʻOku ou manatu maʻu pē ʻoku houʻeikisia ʻetau kātoanga. Fakamanatu pē ke tau fakatafoki ʻo hanga ki he, ʻoua te tau sītuʻa ki he houʻeiki mo e taki ʻo e ʻaho. Kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu ʻo Talamoa Kī kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakakakato e fatongia. Paenga fiefia e ʻaho. Olivia. ʻAho fakafiefia. Kiate au. Kuo tongia he tongi pē. ʻAho ia. ʻO paki e matai. Mafua. Hake he veesi 8, 34 Saame. ʻAho ni, kuo polepole hoʻo talangofua. ʻEku tala atu tangata, ʻaho kātoa. ʻIkai ngalo e tupuʻanga. Naʻe fānau masiva pē koe. He ʻoku ta kei masiva. ʻIo, ka ko e tēpile ʻo e masiva, tā fakaʻingoʻingo koe he kaliloa ʻo e ʻofa. ʻIa fakafotulā ʻo talangofua. Taʻu eni ʻe 21, kei fakaongoongo mai pē kiate au. Ko e kole fakamolemole atu. Pana ki fiekaia, ongosia, pōpula hoʻo tauʻatāina. Lolotonga ko e fononga ia, ko e fonongaʻanga. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻAho ni, ʻoku foaki atu e kī ʻo e tauʻatāina. Mālō fau hoʻo talangofua. Pea ʻoku ou polepole ai. ʻOfa lahi atu kiate koe. Tauange mo e kalāsia ʻa e ʻOtua, ke ne kei ʻoatu pē ʻa e ngaahi ʻaho fiefia ʻo hangē ko e ʻaho ni. Siʻeku tamai ʻofa, ko e ʻaho ni, kuo ʻoange ʻeku manatu ki he kuohili, siʻotouʻanga, ʻa ke fai mai kiate au, taʻu eni ʻe 21, mālō siʻo tauhi. ʻOku ou fakamālō atu ʻi hoʻo tauhi au, talu mei heʻeku kei valevale ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu haʻaku ngaahi tōnounou mo e ngaahi talangataʻa hono kotoa pē kiate koe. Kae tuku pē muʻa ʻa e kī ni ke u fakafoki atu kiate koe, ke ke kei fai pē hono tauhi au, ke ta nofo pē muʻa mo au ʻi ʻapi, kae ʻoua leva ke haʻu ha taha ki hota loto fale. Tuku pē ʻa e Tohi Tapu ke u feʻao holo mo ia, he ko e meʻa pē ia naʻa ku tupu hake mo ia. Ko ia ai ʻoku ou toe fakafoki atu e kī ni kiate koe. Mālō. Kole DJ, tā mai ha foʻi fasi ke tau fiefia ai he foaki ʻo e kī. Ke u fakataputapu mo e tala mālō e fonua. Kau talanoa ki he ʻoseʻa ʻo ʻapi mo e kakala. ʻIsa ʻene maʻa he kia ki pea ne fakalangi tala. Ko ia, ko ia pē fasi mo e tōvili ia. Holo he misiki ʻo mavako tali ai sola. Hono ʻea hau fanongo ai ʻa loto hohaʻa. Loto kai ia no ka fetuʻu hopo ʻela. mase ʻo ʻene ngoue kakala. ʻIsa ʻene maʻa he kia kite ange fakalangitala. ʻOtongia ai ʻa e loto kuo ka fope ʻi he ʻofa. Mālō, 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 mālō. Kole atu ke tau hoko atu ai pē ki he ouau e tutu e keke. Kole atu ki he tokotaha ko eni ʻoku ne fai fatongia e tutu e teʻelango ke ke meʻa mai ʻo fakahoko ia. Tutu e teʻelango, via te ne make a wish. Blow your candles, pea kole leva ki he DJ, DJ, ko koe te ke taaʻi mai pē happy birthday. Pea ʻoku tau hiva ē. ʻIo. Mālō. Make a wish. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tia. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Tia. Happy long life to you. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Yeah. There we go. Kole atu ki he ngaahi faʻē, ko e taimi eni ke fakahoko ai homou ngaahi fatongia. DJ, kātaki pē ʻo toe taaʻi mai ki he fasi ʻa e. Tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, heʻene taulama hao mo malu ʻetau fononga, tau aʻusia moʻui ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAho ʻoku tau fakafetaʻi he aʻusia moʻui ʻe he ʻUhikini hono taʻu 21. Ko ʻetau lea pē, ko e ʻEiki pē. Pea mo ʻene kei taliangi mo talangofua, ko ia ia ʻoku tau fakahounga he ʻaho ko eni, ʻi heʻetau kau fakataha he lotu mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku ou kole, tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu he lotu lelei kuo tataki ʻaki ʻe he tangataʻeiki faifekau e feohiʻanga ni, kae hao atu e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Siʻi fanga faʻē masiva ʻo Tinivia kae ʻumaʻā ʻa Pele. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa hoku fatongia ni. Ko e nofoʻanga ʻo ʻIlaisaane Tinivia, ko e Fala Ua Ongo Kumi ʻa ofi ʻaki ʻa e Fā Tuvalu. Ko hono vala kai, ko e Fā Tuvalu, kiekie ʻaki ʻa e Fihu Fatufā. Kae tuku muʻa ke hiki mai ʻa e keke ʻo e mehikitanga ʻo ʻIlaisaane Tinivia. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e Fā Tuʻamalele. Fala Fihu, ʻa ofi ʻaki ʻa e Launima. Ko e kiʻi louveve kotoa ko ia. Pea mo hono ngaahi fakananili, ke fakakakato ʻaki hoku fatongia. ʻOku foaki ʻaki ia homau kotoa maʻa e taʻahine ʻo e ʻaho, taʻahine ko Tuavale, Miss Lloyd. Kātaki pē, DJ, tā mai ha fasi, pea tauhi ʻa e koloa ʻa e taʻahine, ʻa e mehikitanga ʻo Tinivia ki tuʻa. Kae toki hoko atu hoku fatongia. Ko hoku fatongia hoko, ko e koloa ʻa e pātele, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa hono monomono pea mo hono sila. Tā mai ha fasi, DJ. Ko e hoko, ko e koloa ʻa e tauhi, ʻoku hiki ʻaki ia Fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 20, ʻi ai mo hono kiʻi meʻa papālangi. Ko e koloa hoko, ko e koloa ʻa e pule ngāue, ko e fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 20, ʻoku ʻi ai pē mo hono fanga kiʻi fakananive. Meʻa fakapapālangi. Koloa hoko, ko e koloa ia ʻa e faʻē fakalaumālie, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e fala 20, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 20, ʻi ai pē mo hono meʻa papālangi. Tā maʻa fasi. ʻAi lea ko ula ia. Makua mele ia. Ko fa. Ko e koloa hoko, ko e koloa ia ʻa e fanga mehikitanga ʻo Keuli, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e sila, ko e paʻanga ʻe 1000. Toitoi ke ʻoua ʻe ʻilo, sipi toa tu mo. Naʻa taime ko naʻa nau. Ko e koloa hoko, ko e koloa ia ʻa e houʻeiki, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 20, pea mo hono fanga kiʻi fakananivi. Moʻungaʻone. Ko e koloa hoko, ko e koloa ʻa e Palesiteni ʻo e Kominiti Tonga, ko e fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 10, mo e meʻa papālangi ʻo Palanite. Koloa hoko, ko e koloa ʻo e Siasi Metotisi. Ko e toka hongofulu, mo e meʻa papālangi, hiki ʻaki ai ki Tonga. Kau fusi. Mataku papa, ʻaka sekeseke au. Mataku papa, ʻaka sekeseke au. Looking back from the dancing song, I saw my happiness back in the day. Ko e koloa hoko, ko e koloa ʻa e faifekau ʻo e Uēsiliana. Ko e toka hongofulu, mo hono kie Tonga, mo e meʻa papālangi. Tā mai Ko e koloa hoko, ko e koloa ʻa e Tonga Houʻeiki, Siasi Tonga Houʻeiki, hono toka hongofulu, hiki ʻaki hono kie Tonga, mo hono meʻa papālangi. Ko e koloa hoko, ko e koloa ʻa e Tonga Tauʻatāina, ko e toka hongofulu, mo hono meʻa papālangi, hiki ʻaki hono kie Tonga. Ko e koloa hoko, ko e koloa ia ʻa e Siasi Moʻui Foʻou, toka hongofulu, mo hono meʻa papālangi, hiki ʻaki hono kie Tonga. Pea ko e keke fakaʻosi, ko e keke ia ʻa koe mo au. Pea ʻoku ʻi ai hoku kiʻi fatongia mavahe. ʻOku foaki ia maʻa e taʻahine MC ʻo e ʻaho. Toka hongofulu, ʻofa ki he fala 15. Lōsa Moatanu. mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Well, I'm gonna bless you and I left you behind. You got a confession. You're sinning too. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. What the feeling too much. Mou kātaki pē. Ko e ngaahi louveveni mo hono ngaahi fakananivi, ko e fakakakato fatongia pē, pea foaki ʻaki ia homau kotoa. Siʻi e ivi ia, pea ʻikai feʻunga, mole ke mamaʻo ko ha fakahāhā mo fakaʻaliʻali. ʻIsa, ko e ʻaho ʻo e vale ʻia Tama. Ko e ʻaho pē ʻo e fakatouʻanga. Naʻa ku tānaki, okooko, pea u tauhi falala. ʻAho ni, ko ʻeku lea pē ia. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai, ʻo feʻunga mo hoku vaivai. Kae tuku pē muʻa ke fakaʻosi atu hoku kiʻi fatongia. Ko e ongo kui, ʻIlaisaane Tinivia, taʻahine ko Uinisē, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi sila, ko e paʻanga ʻe 500. Pea neongo kuo mālōlō hono hoa ʻofaʻanga, Savelio. Kae tuku pē muʻa ke foaki atu ia maʻa Mātiu Vakaʻuta. Pea mo e kiʻi sila ʻe taha, ko e kui ʻa Tinivia, tangata, ko Paseka, mo ʻene kiʻi sila, ko e paʻanga ʻe 500. Ko e lava ia hoku fatongia, tuʻa ʻofa atu. tauʻolunga ʻuluaki, ʻe fai pē ia heʻetau taʻahine birthday. Pea ko e ʻosi e tauʻolunga ʻetau taʻahine birthday, ʻe hoko leva ki ai e tauʻolunga fakafofonga mei hono mehitanga mo e fāmili tamai. Pea fai mo ʻenau lea, fai fakataha ai pē mo ʻenau lea. Ko ia ʻoku ou kole atu, fakahokohoko mai pē, ko e ʻosi pē ko ia, lea e fāmili faʻē, fai ai pē mo ʻenau tauʻolunga. Ko koe ʻoku ke fiemaʻu ke ʻi ai haʻo kiʻi tauʻolunga, pe ko haʻo lea māfana. Fakamolemole fakahoko mai koeʻuhi ka tau hokohoko atu pē, ke tau tulituli pē ki he taimi he efiafi ko eni. Tai mai e fasi mo tau tali ai pē ki he taʻahine hoʻona e ʻaho, ko hoʻo maau pē, pea ke meʻa mai. DJ, tā mai fasi. Pea mou meʻa hake ki ʻolunga, kae ʻoua te mou, siʻi lava pē hoʻomou ʻilo ko ē ke toe lava ha tuʻu ki ʻolunga, toe lava pē ha toe tuʻu ki ʻolunga, toe kiʻi ngaungaue. Kae toki moʻoni. Are you ready? Drop the steady. Are you ready? Think that was cool? Teu! Fū! Olo pē ʻa e hauʻatea mo ha taka ʻi he kātoanga. Tuku pē ʻa e kano. This is your favorite DJ. Favorite DJ. Mo e fale fakakau tangata. Mo e fale fakakau tangata. Go, shawty. ʻOku ou tui pē kuo mei maau mai e tahi ko hai. Ko e mei maau mai taʻahine. Ka ʻoku kole mai ʻe Tēpile Muʻa ko eni. So ko e meʻa ʻoku ou saiʻia ai au ʻi he haʻu ko ē ʻeva ko ē ki he birthdays. Kole mai ʻe Tēpile ko eni DJ. ʻOku nau fiemaʻu hanau foʻi fasi. Ka ʻoku nau fiemaʻu e foʻi fasi, fasi pē ʻoku vave taha. Ke taaʻi mai muʻa maʻa e kau fefine Tēpile Muʻa ko eni. Fakamālō atu. ʻE DJ, kuo maʻu koā e kiʻi foʻi fasi ki he kau meʻa ko eni? ʻOku mate. Nana DJ ia. Fakamanatu atu. Fakamanatu atu kia kimoutolu ko ē ʻoku mou ō mai ʻo fakameʻite ʻi loto. So this is just a message. Kia kimoutolu ko ē ʻoku mou fakameʻite ʻi loto. Tau fakaʻapaʻapa pē, fakameʻite ʻo hanga ki muʻa. Pea ke tauʻolunga fiefia pē, mo ke tauʻolunga fakaʻapaʻapa. Okay? So, ko e nofo pē eni ʻa fāmili. Pea ʻoku fiemaʻu pē ke tauʻolunga pē, pea tau fakameʻite pē mo, ko e fasi ē, ko e meʻa hake, ko e meʻa hake. Ko e tēvolo, ko e tēvolo, ko e toki meʻa ne fakalele loto ko e temai ʻo tēvolo. E temai ʻo kanga e ua pō kata he loa ʻo lesi ʻo holo. ʻO ne malaki ʻa hoku sino, pea u tangi mo i tokoni holo. He ʻoku ʻasi mai ʻa hono nifo mate ʻoku ilifia, tau au he tēvolo. Ka ʻoku mohe tete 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 pē, tangi ʻa pēpē mo ʻene fale, sio ne tangi loto lilili pē, mo e taki sio ʻape ʻape, ka ʻoku sio ʻoku ne tuʻu takai pē ʻo tā mulu lue lue ʻolo pē, hangē pē pē, ha mohe ke kapu pē, kai. Mālō, ko eni kuo maau mai e taʻahine birthday ʻo e ʻaho. Kole atu ki he DJ ke ke tā mai e. Ko e kiʻi fasi ke meʻa mai ki he taʻahine ki loto pea toki tā hono fasi tauʻolunga DJ. Tafi e Tonga ʻi he langi maʻa, kau pē au he kakala, fala mo hokoi ko hoto kaʻanga, senile ka ko siale tapa, kele pusi aki koe he ʻilala, pea mo e uni ʻo mate ki fanga, fala hola ʻo langi tu ʻo fefaka, naʻe hoko ʻi ʻaloki haʻa fata, ʻe seni ʻo hoko. Ke fai e tālunga e taʻahine ʻo e ʻaho. ʻoku ou kole atu, ko hono kiʻi tuʻuʻanga. Ko e fala 15, ʻaofi ai ki ai Toka 20, tauhi muʻa ki tuʻa kae toki kamata ʻa e tāʻalunga ʻo e taʻahine ʻaho. Mahalo mei he tanga pē. Tuʻa vale, Sis Loi. Pea ʻoku ou kole atu, meʻa mai Fahu, hui ʻa e tekiteki ʻo ʻIlaisaane Tinivia. Siʻi fale ka mamahi pehē. pē ka ʻolunga hoko. Mālō, mālō, fakafiefia. ʻEtau sio ki he tokolahi pē mo e kau exercise mo e toe foki pē ki ho tēpile, hoko atu hoʻo kai. Meʻa pē ʻa e tēpile muʻa mo e kau houʻeiki. Ko e kole atu ki he tau ʻolunga ʻa e mehikitanga mo e fāmili tamai, pea fai ai pē mo ʻenau lea. ʻOku kole atu kia Mātiu ke ke meʻa mai. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene kei ʻi heni ʻo vakai, fai hotau taulama. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi he hou pē melie ʻetau ngaahi fonongaʻanga. Neongo kuo ongona e piu pea kuo tangi e pō, ʻounga malu pē ki he ʻofa. Fakafetaʻi kei hopo pē laʻā he ongo fana kena, pea ʻoku kei ʻutumaki ni e toʻuhelinanga. ʻIo, ko e ʻaho pē eni ʻa e pā mavava. Loutokaiano, Haʻaloka, te ke ʻi fē koā? Ko e ʻaho pē eni naʻe fai ki ai ʻeku tuʻunaki melie ke u lele mai mei Tonga ki he ʻapi. Naʻe langa pea fatu ai paepae. He naʻa na maʻu pea fakalekesi ki he tongi ʻo Tupeʻope. Fakatangane, taʻahine ʻIlaisaane, kuo ke lavaʻi e fakapuepue. Ko e ʻaho pē eni ʻa Viki mo Sani, he kuo aofia e ʻofa pea kuo tonu e palōmesi. Pea ko e melino ki he kakai ʻoku hōifua ki ai. Tapu ki he Vunivalu, ko e hau e ngaahi hau. Tapu atu ki he houʻeiki. Tapu ki he Paula Lomanaʻia. Kae ʻumaʻā e fale ʻa matāpule, ko e fatufatuʻanga ʻo e maʻumaʻuluta ʻo e tala fakafonua ʻa Tonga. Tapu atu ki he Palesiteni ʻo e komiunitī ʻo Tanitini. Tapu atu ki he kau faifekau mo e haʻa fakaʻolunga Tonga, ko e feluteniʻanga ʻo e vā ʻo e ʻOtua mo e tangata. Tapu mavahe ki he taʻahine ʻo e ʻaho. Taʻahine ko ʻIlaisaane Tivinia Vakaʻuta. Sola mo e vūlangi, ʻoku mou meʻa mai ki he pangai ʻo e fiefia ko eni. Pea u kole ke hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Tuku pē muʻa ke u lepa atu he matafuefue ʻo fakahoko atu siʻi fatongia tuʻa ni. Ko e motuʻa ni, ko Vakafoʻou mei Moana. Ko e hingoa tupuʻa e fāmili, tuku ke u tā silisili atu hoto tupuʻanga. Ke ke meaʻi mai e motuʻa tuʻa ni. Ko e fakataukei ʻa e MC, ʻa e fānau fefine ʻe toko fitu. Nau tupu ʻia Polonia, ko e fefine lahi. Ko e lahi taha he fānau ʻa Polonia, naʻe maʻu hoa kia Lafaele Vakaʻuta pē ʻo Folaha, ko Kolio, ʻoku tupu ai ʻa Keuli, ko hono fefine ʻoku tau maʻa lali he ʻaho ni. Hoko ai ʻa Tominiko Teu, ko hono foha eni, naʻe fai e lea talitali ʻo e ʻaho ni. Hoko ai ʻa Sitakio, ko hono foha eni, fakahohaʻa atu. Naʻe ʻi ai e kiʻi kakala naʻe tō mei Kauhalaʻuta. Naʻe loto pē ʻa Savelio ke ʻai he motuʻa ni. Pea ko ia ko e meʻa ʻoku ou lele mai ai. Ko e ʻulumotuʻa au ʻo e fāmili. Fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ko e fakapulia ē. Ko hoto hingoa naʻe fakanofo Kalaniuvalu, ʻo Vakafoʻou mei Moana. Ko hoto hingoa ko Mātiu Vakaʻuta. Mālō pē mo meʻa. Kuo tuʻunga e fiefia ʻo e ʻaho ʻi muʻa fai ke tālunga. Ko e tuʻunga lea, ko e lea ʻa Tao. Ko e lea ʻa Tao, ko e talanoa ia kia Lufe. Ko e tehina ia ʻo Vakafoʻou mei Moana. Mou meaʻi pē, ko ʻetau ika ko ē ko e kanahe pe ko e fua, ko e ika ia ʻa e uto Kaianoa. Taimi naʻe meʻa ʻa Tao Lufe ke fai ʻene toutai. ʻI heʻene toutai, ko e tangata velo eni mei Fisi. Naʻe ʻomai he Tuʻi Tonga, ko e hoko ko e tangata toutai. Pea tokotaha ʻoku tuʻu ʻi muʻa, ko e tangata velo. Pea tokotaha ʻi mui he pōpao, ko e tangata ʻaʻalo. Taimi ko ē ʻoku ʻasi ai e fua, ke fai e velo ʻa Lufe. ʻOku ʻikai ke toe pehē mai ʻa Lufe ki mui ki he tangata ʻaʻalo. Afe mataʻu, afe hema. Kiʻi taʻofi e pōpao, kiʻi langai mai. Ka maʻu ake pē ʻe Lufe ʻene tao, hema pe mataʻu. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e lea ʻa e tao. Pea ko e meʻa ʻa e tangata ʻaʻalo, ko ʻene sio ki he tao. Pea ko hono fakalea totonu, ko e lea ʻa e tao, ko e talangofua ʻa e tangata ʻaʻalo ki he tama velo. Taimi Kiminia, fakaʻamu pē ke ke hoko ko e lea ʻa e tao. Ke talangofua ki hoʻo tamai mo e faʻē, kaeʻumaʻā e kakai ʻo e fonua. Tuʻunga lea hono hoko, ko e ʻofa tuʻufue. Pea tokua naʻe fakapoongi ʻa e Tuʻi Tonga ko Havea Ua ʻi he Fisi pē ko Tuluvoto. Tuluvoto. Pea meʻa ʻa Tao Lufe fai ʻene toutai ʻo ne maʻu ʻa e sino konga pē ʻo e Tuʻi Tonga ko Tuʻi Havea Ua. Pea ne faʻu pē vaka ʻi moana ko e tangata tō. ʻUhinga ia hoto hingoa, Vakafoʻou mei Moana. ʻO ne ʻomai e Tuʻi Tonga ki hono ʻapi ko Navai, ki hono fanga ko Talilupe. Pea kole ʻe Lufe ki hono kāinga, kāinga Navai, ke nonoʻo ʻaki pē mo ia e fue, hūfanga he fakatapu, kae tuʻu ua hono sino ke hoko ʻi Tuʻi Tonga. Pea ʻave ia ʻo tanu pē he malaʻe, vahaʻa Longoteme pea mo Folaha, ʻoku ui ko Toka ʻi Fangalotu. Ko Toka ʻi Fangalotu, kapau pē ʻe tau toe fekumi pē loloto ange. ʻI he Palōveape ʻa e tohi fakatonga, hono 39. Ko ʻeku ui ko e hoko hake fau ʻa e polaki. Te ke lau ki he tohi ko ia, tohi Palōveape fika 39 mo e 40, ʻuhinga ia tala. Pea ʻi he Taʻanga ʻa Kuini Sālote, ʻoku ui ko e ʻOtu Langi, peesi hono 9. Pea te ke lau e foʻi taʻanga ko ia ʻa Kuini Sālote, ʻoku ʻasi ai ʻa Lufe mo ʻene mātea, ʻo ʻuhinga ia ki Fangaloto. Ko Fangaloto ko e soko ia ko e konga puleʻanga ʻi he vahaʻa ʻo Folaha mo Longolele. Taʻahine Tivinia, ʻofa pē ke hoko ko ha taʻahine ʻofa tuʻufua. Ko e mahuʻinga ʻetau moʻui ke tau ʻaonga. Mahuʻinga ʻetau moʻui. Kapau ʻe ʻaonga ʻetau moʻui, naʻe pekia e ʻEiki ko e ʻaonga. Taʻahine Tivinia, ʻofa ke hoko ko ha taʻahine ʻaonga. Fakameʻa ke mole e hoʻo moʻui. Ko e ʻaonga ia. Fakatauange naʻa ke fiefia. Pea ʻo ʻaho lelei. Fakafofongaʻi atu, tamai, faʻē, mai taʻahine ko Uini, mo kimautolu ʻi hono kotoa. ʻOua ke mau ʻaho fiefia. Mau hoko atu ʻa e moʻui. Ke ʻoua naʻa ngalo, ke ke hoko ko ha lea ʻe tao lelei. Ke ʻamanaki, ke ke hoko ko ha ʻofa tuʻufua. Fakaʻosi e fakahoa, naʻa ku fuʻu lolo. ʻI Saame 34, veesi hono 8. Taʻahine Tivinia, kamata mo e ʻEiki, ʻEiki ʻo e. Fakatauange pē, tau maʻu kotoa, tau ngāue fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ko e malali, ʻa e ʻaho, taʻahine ko Tivinia. Ko e fakamolemole atu, naʻa ku nofo pē ʻa malu, ka te fuʻu hala. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e tālunga e fakameʻitala mo e fāmili Tamai. Taʻahine Tivinia, kakapa foaki atu ia mo e fanga faʻē. Ka ʻi ai ha meʻa maʻu, ko homau ngataʻanga ia. Kole atu ki he fanga faʻē ke mou maʻu takai. Pea tae, ko e meʻa mai ia, toʻo tekiteki ʻo meʻa, kini meʻa. Ko e meʻa ka hoi lole, Kilisimasi. Fanga faʻē mou maʻu takai, ʻi lotā ko ē ka ʻatā ke taʻalunga, talu ange mau tupu ko mau tali pē taʻalunga, na mahaehae. Sioeli, senitā ki loto, ʻo fai ʻo fatongia. ʻIa, mou meʻa mai. Takai ē. pea hoko atu ki homou tauʻolunga. Mālō. Paseka. Ko e kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu hoku kiʻi fatongia tuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Susana Popua Vaifoʻou, ko ʻeku ongo mātuʻa ko Semi mo Lātū Vaifoʻou mei he loto Kaiano. Ko ʻeku tamai, ko e faʻē tangata siʻisiʻi taha ia ʻo e faʻē ʻa ʻIlaisaane Tinivia Vakaʻuta. Ko e toa meʻa au ʻa e taʻahine birthday. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au te u fakahoko atu ʻa e fakahohaʻa ni. Kae moʻoni e lea, ʻoku tuʻa e sino he ʻeiki e fekau. ʻOku ʻikai ke u poto au ia he lea, naʻe ʻikai ha kaveinga lea ia maʻa e ʻaho. Ka ko e fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻoku ne mafeia ʻa e meʻa kotoa pē. Taʻahine Tinivia, I will just speak from my heart. Via, you are your mother's family's heart. For those of you that don't know, my dad and Via's grandmother are brothers and sisters. Via is the first grandchild of my mehikitanga, and from day one, she has held our family's heart. And she has wrapped our family's fingers around, like, she has us wrapped around her fingers, and we will do whatever Via wants us to do. Sesimani passed away when Via was very young, and I know for a fact, Via, that she would be so proud of the woman that you have become, 'cause we are so proud of you, Via, all that you've accomplished, all that you are, but more than that, we are proud of the godly woman that you are. The foundation that you stand on is God. When we were discussing Via's key design, she was like, "Sana, I asked her, "Well, how can we help you, Via? Because that's my duty to her." And she said, "Can you help me with my key design?" And I said, "Yeah, yeah, yeah, of course. What do you want?" And I sent her all these beautiful key designs that had gold and mermaids and all this other stuff. And Via just said, "Ko e meʻa mahuʻinga pē kiate au, ko e Tohi Tapu. He muʻomuʻa pē ʻEiki ʻi heʻeku meʻa kotoa." And Via, ʻoku ou ʻilo he ʻaho ni, I have no doubt that your future will be bright, not because of what you have or because of your family and friends, but because who you have in the center of your life, which is God. Praise God for your life, Via. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻi hoʻo fāmili masiva, hoʻo fanga fāmili faʻē, hoʻo fanga kui. Ko e meʻa fakafiefia ke fakataha mai moʻui e kāinga, ko e ha lelei ʻoku fai ʻe ha taha. Pea ʻoku mau fuʻu fiefia taʻahine ʻIlaisaane Tinivia Vakaʻuta, ko ʻemau kiʻi tauʻolunga masiva pē eni ke fakahā ʻaki ʻemau fiefia. Via, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻoku mau maʻu. Pea ʻoku mau loto ke maʻu mai the whole world for you, Via, because we would give the whole world for you if we could. But thank you again, Via. Mālō e tā sīpinga lelei, mālō e fai lelei, ngāue lelei, mālō e ʻofa mo e tokoni. Mau ʻofa lahi atu kia koe, ki he fāmili hoʻo faʻē, ʻofa lahi atu, leveleva e lea kau tatau atu. Ko e kau lea ē kuo fai ʻe he taʻahine ko Susana Popua Vaifoʻou. ʻOku lahi ʻa Sihova, pea ʻoku lahi hono fakamālō. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku mau fakahoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga faʻē ʻa Tivinia. Kae pehē ki he fanga kui ʻoku nau ʻi heni mo kinautolu. Kae pehē ki he fanga faʻē tangata ʻa ʻene faʻē, faʻē tangata ʻa Tinivia. Kae pehē ki he fanga faʻē hono kotoa. Ko e fanga kiʻi fānau, mau lava mai ki heni ke fai homau fatongia, ko ia pē ko e talangofua. Taʻahine Tivinia, ko ho tuʻunga ke ke ia maʻa e taʻahine ko Pele. Pele, ʻofa lahi atu homau fāmili kiate koe, neongo ʻoku ʻikai ke lahi fakakakato ʻa e tamasiʻi ko Sīsū. Pea ko e tekiteki, ko e kiʻi tola pē taha. ʻAve pē muʻa ia maʻa e taʻahine ko Tivinia, ke fai ʻaki haʻane laulau pisi mo haʻane laukau, ke tauhi ʻa e ʻOtua fai maʻana. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa, kāinga, ʻofa lahi. Mālō. Ko e tekiteki, ko e kiʻi tola pē ia ʻe taha. ʻE ke ua ia. Mālō, ʻoku ou kole ke ʻapu e faingamālie ko eni, ka hoko atu ʻaki e faingamālie ko eni maʻa e Palesiteni ʻo e Tongan Community ʻi Tanieti ni, ke ne fai pē haʻane kiʻi lea, pea ʻoku ou laveʻi pē ko e Palesiteni ʻoku vaʻavaʻa e ngaahi tafaʻaki ia, ka ko e lea ko eni te ne fai, ko e fakafofongaʻi atu ʻaki ia hono kakala ko e Palesiteni ʻo e mau kiʻi community Tonga, Palanite Taungāpeau. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ke fai ha kiʻi lea māfana. Kole fakamolemole atu, naʻa ku pakiʻi ha lotelie ʻetau tuku holo. ʻOku ou ʻilo ko e hā e tuʻunga ʻoku totonu ke u lea. Ka ko e ʻuhinga, ko e kakala, ko e fakakakala kiate au ʻe he kakai Tonga ʻi he kolo ni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu atu ai mo lotolotonga. ʻOku ʻikai ke totonu ke u tuʻu atu ʻi he meʻa ko eni ʻo tala fatongia. ʻE tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke talitali lelei ai ʻa Sola mo Haʻulangi, ʻoku mou lava mai ko homau kiʻi kolo ni. Tau kaungā fiefia ʻi hono fakafiefiaʻi ʻo e kiʻi fefine ko eni, Tivinia, ʻi he aʻusia hono taʻu 21. Tivinia, ʻoku ou laka fielaka he kolo ni. He ʻoku ou ʻiloʻi naʻa ke momosi e meʻa kotoa pē ʻo ke tufaki ki he ngaahi siasi kotoa pē, taha kotoa pē. Pea ʻoku ou lue fielua. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ke lava e fatongia. Fakamālō atu. Ko e tānaki ko ē ʻo ha falakiseni. ʻOku ʻi ai e fika foki ʻe ua e falakiseni. Taha ʻi ʻolunga ʻoku ui ko e nomelato. Taha ʻi lalo ʻoku ui ko e tenominato. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ia ʻo tānaki pe toʻo ha falakiseni kae ʻoua kuo na tenominato tatau, pea lava leva ʻo tānaki pe toʻo. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu he liunga mo e vaevae. Kāinga, ʻoku kau e kiʻi faiʻaho ko eni he faiʻaho faingataʻa. Ka naʻa tau toʻo ʻa e ʻū meʻa kotoa pē ka tau tenominato tatau, ko e ʻuhinga ke lava ʻo tānaki atu pea kole mai. Ka tau fakataha mai ki heni. Pea neongo hono faikehekehe, ko ʻetau ngaahi faikehekehe, ʻoku tau tuku ʻe tautolu. Tau ō mai kitautolu heni, ko ʻetau faitatau. Ka ko e meʻa ʻoku tau fiefia. ʻOku ʻikai ko e faiʻaho ko e koloa. Mahuʻinga taha faiʻaho, tokotaha faiʻaho mo ʻene fiefia. Pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia e Tonga kotoa ʻi heʻetau kiʻi faiʻaho ko ē. Naʻe ʻi ai ha kiʻi tohi naʻe lau. Naʻe ʻoatu e kiʻi tohi ʻa e kiʻi fefine. Pea maʻu ʻe he kiʻi fefine e kiʻi tohi pea ne sio hifo ki hono hingoa ʻo Matuʻasila ki ai. Kalo mai e kiʻi fefine ki he tafaʻaki ʻo sio ki he tohi. ʻO ne fakaava e tohi. Sio hifo ki he ʻū tohi he feituʻu ko ē naʻe fai mei ai e tohi. ʻIkai ke ne ʻilo ʻe ia e feituʻu ko ē. Pea ne sio hifo ki he kamataʻi ko ē e tohi pe ko e ʻai ange ki ai. Pea pehē kamata e tohi, ʻalā siʻi ʻofaʻanga. Pea kamata ko ē ke ne lau hifo e palakalafi ʻuluaki ʻo pehē, te u fakatulumu haʻo ʻofaʻanga mo fekita fai fuoloa. Ka ʻatā ke fai siʻa tuheheʻa, telia siʻi ʻofaʻanga tuenoa. Sio e kiʻi fefine ʻo fuʻu tuai e sio. Toʻo, ʻalu ki mui ki he tokotaha, ʻikai ke toe hoko atu e lau e tohi. Ka ʻalu ki mui ki he, pe ko hai e tokotaha ʻoku fai tohi mai ko eni. Pea toki sio atu ki mui pea ne lau hifo pea ne pehē, ʻofa, ʻofa hulu, meia ʻofa tatu. ʻOfa, ʻofa liʻoa, meia ʻofa tōnoa. Kāinga, ʻoku pehē, ʻoku kātoa e ngaahi ʻofa ē. Pea ko ia ʻoku tau fai tohi, kuo fai ki he kiʻi fefine ko ē. ʻOku ʻi heni ʻa ʻofa hulu. ʻOku ʻi ai, mole ai taimi kakai ʻi. Mole ai mo e ngaahi ʻū meʻa kehe. Mole ai mo e silini, ko e meʻa kehe. Ko e ʻuhinga pē ko ʻemau ʻofa hulu ʻia koe Tivinia. ʻOku ʻi heni ʻa ʻofa taʻetuku. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe tuku e ʻofa ai. ʻOku ʻikai ke toe tuku e ʻofa. Ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ʻa ko e ʻofa tōnoa. ʻOku ou fakatokanga kia koe, ʻoua naʻa ʻai ʻemau ʻofa ke tōnoa. ʻOua, ko e akonaki ia maʻau. ʻOua naʻa ʻai. Ko e meʻa kotoa pē foki ʻi māmani, hangē ko ʻetau nofo ʻi Tonga. ʻOku pehē, meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke taau mo e society pea pehē ko hai ia ko e fakahāsini. Ko ʻetau lau ʻi Tonga. Fakahāsini. Fakahāsini. Ē? Pea ko e meʻa kotoa pē, sai ia fola he mo vaini mo longoteme mo meʻa ʻoku nau ʻalu nautolu. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke sai ʻoku fakahāsini. Ka ʻoku ou tala atu kiʻi foʻi miniti pē taha, ke u talanoa atu e hāsini. Folau e vaka ʻi tafaʻaki ʻEua ki he hahake ko hāsini. pea nau sio ki he kolo ʻoku fetapaki pea ngingila. Pea pehē e fehuʻi, ko fē kolo ko ē ʻoku hā ʻasinisini mai? Kāinga, ko hēvani pē ʻoku fetapaki. Fetapaki mo ʻasini. Tuku pē ke mou tala mai ko tolu ʻoku kovi ʻasini. Ka te u tala atu, ko hotau hēvani ʻi māmani, leveleva e malanga kau tatau. Pasipasi mai ki Haʻa Senisi. Ko e tau Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi he hoʻatā fakakoloa ko eni. Ko e fotu ʻo e efiafi ni, ʻoku hangē ko e lea naʻe toki ʻosi. Ko e ʻofa moʻoni, pe ko e ʻofa manatu. ʻI finemotuʻa ni ʻoku fiemaʻu ke fakahoko atu. ʻOku lele mai ʻi Kolofoʻou, pea mo ʻEua. Ko e kiʻi finemotuʻa ngāue pē au, pe ko e fakalahi ki he loto fale ko eni ʻo e vaka. Ko e kiʻi tālunga ʻo e efiafi ni, ko e tālunga e fanga tamai, pe ko e fanga kui ʻa Sivilia. Mātiu, Misipaka, Toetuʻu. ʻOku nau kakau mai, ko e ʻofa moʻoni ʻi he kiʻi mokopuna ko ē. Tuku pē muʻa ke fai atu e fakalaulaunoa ʻo e hoʻatā ko eni, koeʻuhi ko e kiʻi mokopuna ko eni. Ko hai ʻe taʻefiefia he nofo talangofua. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻoku toki ʻaki hake pē e fakakaukau ʻi he fanga kui ko ē. Ko e kiʻi finemui ʻe taha, ʻoku ou kole atu ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni, ke ke lava mahuʻi atu hono pale. Pea ko e kiʻi finemui ʻe taha, ʻoku ou kole atu ki he faʻē tauhi, Pelenaise. Meʻa mai ʻo huʻi atu e pale ko ē. Ko e kiʻi taʻahine ko ē ʻi he tafaʻaki ko ē, ko e faʻē tauhi ʻa Pelenaise. Pea ko e kiʻi finemui ko eni ko e taʻahine birthday ia ʻo e ʻaho. Kole atu ki he tāvea, ke taʻe mafasi ʻa e tamai. atu. Ko koe pē ʻoku ʻi ai ha kiʻi taʻalunga pe ko ha lea māfana, pea ke fakamolemole ke fakahoko mai pē. Pea ko e kiʻi request atu ki he DJ, DJ fakamolemole pea ke ʻai pē mo ke kiʻi fakahila mai kiate au. Mālō, mālō, ko ia ʻoku ou ʻave ia, sina, me fakahoko e fatongia ʻoku. Kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kuo aofaki atu ʻi he fale ko eni. Kae ʻatā ʻi finemotuʻa ni ke fakafofongaʻi atu ʻa e pule ngāue, tauhi, taki youth mo e kau maʻu lakanga, pehē mo e kāinga lotu kominio ʻo e Dunedin Tongan Catholic ʻi feituʻu ni. Via, ʻoku mau fiefia, taʻeʻaonga fiefia, ʻi he tāsipinga kuo ke fai, ʻo ke talangofua. Pea ke tāsipinga ki he youth, ʻa ia ʻene toki kamata hake pē ʻaneafi. Pea ʻoku hoko ko e talangofua, ke tāsipinga ki ai ʻa e kiʻi youth ko eni, ʻa e Kominio Katolika. ʻI heʻeku laveʻi ʻa Tivinia, ʻoku taʻahine ʻoku ʻulungaanga lelei. Taʻahine ʻoku loto lelei. Ko e taʻahine ʻoku ne tāsipinga ʻa e ngaahi kavei kola ʻe fā ʻo ʻetau ʻulungaanga fakatonga. ʻOku ne maʻu ʻa e fakaʻataʻatā. ʻO ʻene talangofua ia, ko e ʻuhinga ko ʻene fakaʻataʻatā ki he tamai mo e faʻē, ki he kau taki lotu, ki he kau taki ʻapiako. Ko Tivinia ʻoku ne maʻu ʻa e loto tō. Hangē naʻe lave ki ai ʻa e palesiteni ʻo e community, ʻoku ʻiloa ʻa Tivinia ʻi Dunedin, ka fai ha kuki ha feituʻu, pau pē ke tuʻu ai ʻa Tivinia. ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻene nima poto ʻi he kuki, ka ko ʻene toe fakaueue ʻene kāta ko ē ʻa Tivinia pea ʻilo pē feituʻu ko ē ʻa Tivinia. Ko Tivinia, ʻoku ou fanongo ki he lave ʻa e kau faʻē, ko e fefine eni ʻoku nau nofo ai. Pea ʻoku ou pehē, ʻa ia naʻe tonu ke fakapelepeleʻi e taʻahine ko eni. Ka ʻi heʻeku lave kia Tivinia, ko e akoʻanga ʻa e toʻutupu. Neongo e hiki ʻi he fanga faʻē, ko e tāsipinga ʻa e taʻahine ko eni, ʻoku ala hono nima, ʻo tokoni, ʻo kuki, ʻo kilina. Ko e Tivinia ʻoku ou fakamālō atu. ʻOku mau polepole atu koe. Ko Tivinia ko e taʻahine ʻoku ne tauhi vā. ʻOku tauhi pē ʻe Tivinia hono vā mei he kakai vaivai. Toulekeleka ʻo aʻu ki he fanga kiʻi pēpē. Fakamālō atu Tivinia. Pea ko e taʻahine ʻoku ne mamahiʻi meʻa. Ne mamahiʻi hono Tonga, mamahiʻi ha meʻa ʻoku kau ki ai, mamahiʻi ʻemau Katolika, pea mau polepole Tivinia. Neongo kuo toki haʻu foʻou pē ki Dunedin, ka ʻi heʻemau kominio, ʻoku ke ʻosi tāsipinga ʻo ke tuʻuloa koe ʻi heʻemau kiʻi kominio. Pea hangē ko ē naʻe lave ʻe he kī, sai pē hoʻo foaki, kae leva ke ke haʻu ʻo taki ʻetau kiʻi youth, ke tau kiʻi lelelele atu ke mau tuʻu ʻe ua, ka ke toki kumi haʻo falalaʻanga. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he Kominio Katolika, ke mou lave mai muʻa ki loto, ʻo meʻa ʻetau taʻahine tālunga. Pea ko e hā ʻemau kiʻi kukukuku, ʻa e tauhi mo e pule ngāue, Tivinia ʻoatu ia maʻau ke fai ʻaki haʻo fakafiefia ko e ofi ʻa e Kilisimasi. Pea ʻoku ʻoatu e talamonū mo e ʻofa lahi atu kiate koe taʻahine, ʻa e fefine ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻI he tāsipinga ʻoku ke fai, ʻoku mau fiefia, ʻoku mau pātapata, pea ke mau lave monū ʻi he ʻaho ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Ka mai. Malia Moataʻane. Tā ko eni, ko e kuini eni ʻo homau fāmili. Kuini ʻuluaki pē ʻa Uini, mālōlō ʻa Save ka mau hula ʻe matou fai ʻene kui. Hoko hake leva eni ki ai ko Talia ʻoku ne fakahoko e ngaahi fatongia ko ē ʻo ʻofa lahi kia moutolu, mālō e fai fatongia. Mālō e lelei. ʻOku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā kiate au ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Tomuʻa fakahoko atu e kiʻi motuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Talia Fehoko Moataʻane. Kakai Fala ki Lapaha mo Kolaha, tuʻunga ia ʻoku ou tuʻu ai he houa ko eni. Ko e tala e kiʻi manatu melie ko e tala e tūʻuta ia ki heni, ko e hokosia hono ʻaho fāʻeleʻi. Ko e fakalaulaunoa ke uli mo pele, ke lele mai motuʻa ko eni mo Palamite, ʻo fai ʻena kiʻi lotu fāfā. ʻI he taʻu, ʻosi atu mo e taʻu, haʻu pē ki he taʻu kuo ʻosi, taʻu ni, fakahā ʻe Via he ʻaho ni, ʻa e talangofua, ko e ʻaho ni foki, ko e vale ia tama. Tama tuʻu he faʻē. ʻOku hoko ia he ʻaho ni. Pea neongo ai pē pe fēfē, ka ko e talangofua, ko e taha ia ha meʻa mahuʻinga ki he faʻē. Lotoʻi faʻē. Pea ʻe vela ʻauʻauha ʻa e faʻē ia, tuʻunga ʻi he foʻi talangofua ʻa ʻene fānau. Ko e kiʻi fatongia ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaki he taʻahine Taʻalunga mo e ʻEsitākio, ʻe mo meʻa mai ki loto, ʻe he ʻo mataha. Ko e taha ia e mokopuna ʻo Sina. Fai ʻaki fakateʻite maʻau. Via, ʻikai feʻunga meʻa he ʻulu ʻo ʻEsitā, kātaki fakamolemole. Haʻu hui ē, ke ʻai atu haʻo ko e mā ʻaho ko. ʻIkai feʻunga meʻa ia. Kole atu ki he DJ, ke teu ke tā mai e fakameʻite ai. Efiafi ko eni mālō ʻEsita, ko e sākalamēniti hoko, ko e tuku ange ia ki he tamaioʻeiki ko eni ʻoku tafaʻaki ne fakahoko atu ia ki he fatongia. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. Kae ʻatā pē ke faingamālie ko eni fakatapu eni fatongia ko eni. Ko lave pē ʻeku ʻapiapi taimi. Keuli, ʻoku ʻi heni ʻa e faifekau vāhenga Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e kāingalotu. ʻOku ou kau fakataha pē mo koe ʻi he fiefia, ko e ngaahi ko e aʻusia hotau ʻofefine, ʻa e fakamālō taʻu ʻoku fai mai. ʻOku hounga ki he siasi, Keuli, ʻi he taimi hono kotoa pē, ʻe fai e fatongia ʻa e siasi, ko e tuʻu tafaʻaki, ke poupou ʻa e kiʻi kāingalotu Pasifika. ʻOku fakafofonga koe, faifekau e vāhenga, kae ʻumaʻā e kāingalotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻE mau talamonū atu kiate koe, ʻi he pehē kia Via, ʻi he hokosia ʻo hono ʻaho ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai pē kiʻi koini toʻotoʻo mei he siasi. Pea te u kole pē kia Pele, meʻa mai, toʻo atu e kiʻi koini, ʻo teuteu e siasi, meʻa ko ia fai ko e fatongia, kia Uini, he toenga ʻo e ngaahi fatongia. Ko ia Pele, meʻa mai ʻoatu ʻa e ʻofa ʻa e siasi, he fakataha fatongia. Taimi ko ia, DJ, teuteu mai fasi lahi. Ko e lava mai pē ʻa Pele ʻo toʻo atu ʻa e kiʻi koini, ʻi tola pē 1000 ʻoku ʻomi e siasi ke tokoni atu, ʻo tai mai fasi lahi, he fakataha fatongia. ʻIo, naʻa ku fasi ki he taimi ke tai mai fasi lahi mai. ʻI he lolotonga talitali ke tā mai DJ, kole atu ki he fāmili Haʻa Sinisini. Ko e ʻosi pē eni ko homou taimi leva ia. kiʻi fononga ko eni, ko e kāinga mei Haʻakea Haʻaʻeiki, mei Talikumāvae Tangi, ʻe Tilivia, ko e fanga mokopuna eni ʻo Tilisa Tangoanisi. Nau lele mai ke fai pē ha kiʻi fakameʻite. Telia naʻa maʻu ai haʻo kiʻi fiefia. Hilo naʻa nau lava ʻo kau atu ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau ʻomi pē, lele mai pē mo e fakamālō lahi kiate koe Tivinia ʻi hoʻo talangofua, hoʻo fakaongo mo angalelei ki hoʻo ongo mātuʻa, fanga kui, fanga faʻē, pea mo e fanga tamai. Mālō ʻaupito. Kapau ʻoku pehē ʻemau fiefia, huanoa ai ʻa hoʻo ongo mātuʻa, huanoa ai ʻa hoʻo fanga kui, hoʻo fanga tamai, fanga faʻē. Mau puke foki ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia mo fiefia kiate koe Keuli Fakaʻuta he tauhi ʻoku fai. Fakamālō atu ki he faʻē, kia Lili, pea mo hono fāmili. Fakamālō atu kia Pelenaise pea mo e fāmili. Fakamālō atu kia Uini mo e toe ʻo e fanga kui, ʻa e ʻohitama, mo e tauhitama, mo e poupou. Mau polepole ai. Mau tau polepole kotoa e fale ni he ʻaho ni. ʻOatu ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko ʻemau fakamālō loto houngaʻia mo fiefia mo māfana ki he tauhitama mo e ʻohitama kuo fai. Pea tuku ange pē ki he kau ʻeiki ke ne fai mai homou tāpuaki. Tinivia, ko e ʻaho ko eni, ko ʻemau kiʻi koini pē ʻoku tuku mai ke ʻoatu ia maʻau ke fai ʻaki haʻo kiʻi faʻiteliha. Kole atu. Pea ko e tuʻunga ʻo e fanga mokopuna ko eni ʻo Tilisa mo Uanisi, ʻoku foaki atu ia maʻa e taʻahine ko Tinise, mo e houngaʻia, fakamālōʻia, taʻahine Tinise. Ko e ngaahi ʻaho ko eni, tūʻuta mai ʻo mole atu ʻa e tokotaha naʻa ne fai hono talitali lelei ko ē he kolo ni. Mau kole fakamolemole, pea tōnounou e fatongia. Kuo puli e tamai, ko e nofo pē ʻa e fānau. ʻOku ʻofa lahi atu kiate koe, fāmili hono kotoa pē, ka ko e taimi Tivinia, Keuli. Ko ʻemau ʻosiʻosinga ē, toʻa ʻeiki ʻofa atu. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. ʻAi fai muʻa ha lea. Ko e lea ko eni ʻe hanga mei pē ua. Ko hoku hingoa ko Seitaki Vavaʻu. Ko au naʻa ku fakahingoa ko Keuli. Pea ko hoku foha. ʻIlonga pē ʻoku sai hoʻo ngāue. Ko e hingoa Tilikia, Lahialuini, Hokalili. Ko e hingoa ē ko ia ia ʻoku lelei pē ʻiate ia. Ilia, ʻe monūʻia pē koe. Naʻe pē hingoa ia, pipiki atu pē ia, ka ke ʻuhinga lelei ai pē koe. ʻOku ʻofa atu koe. Ko tuʻa ʻoku ia, te u lea au, naʻe fai foki fāmili tamai ʻe tai, ko e tamai au ʻa Keuli. ʻOku sio ko ko mai ke lea kiate au. Talavou. Pea ʻilo pē ia ʻe Keuli. Keuli, ʻoku ou ʻofa atu kia koe pē ka pele. ʻOku ʻikai ha meʻa ke maʻu ko e sāmani tu ʻeku maʻu. ʻOku ou ʻofa pē. Ko ʻene faʻa lau mai ko ē ki he hingoa Tilikia, ʻoku meimei tangi au. He ko e fefine ia ʻoku ou ʻofa ai, ʻoku ou ʻofa lahi pē au ia Uili. ʻOku kei toe pē mo Sioeli. ʻOku toe pē ia. ʻOku ʻave lelei, ka tuku mai, ʻai very good in New Zealand. ʻOku ou ʻofa atu ki he siʻi fānau ʻi, ʻoku ou ʻilo pē au hoku tuʻunga. Ko e ʻuhinga ʻoku ou nofo pē ʻi tuʻa ʻi meʻa ne ko. Elia, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. ʻE pē taimi, ʻoku ʻofa mai ua, pē ka ʻalu. ʻOku ʻikai hoko koe, ʻoku ʻikai hoko pē ke mafaʻa. ʻOku ke mata kāinga. ʻOku ou ʻofa atu, ʻofa pē. Ke kau ʻa e ʻOtua ʻiate koe. Ko e lea ko e tai, tai ē ʻoku ʻoatu. Ko e tai ē ʻoku ʻoatu. Ko e tai, ko e tongo, mo e tuitui, mo e koka. ʻOku hui kitautolu, ʻe vale ake kitautolu. Lea, naʻe hui ngaahi kakala kehekehe. Naʻe hilifaki ki hoʻo uma. Vale ake ko ia, ko ia ke hoko ko ha ngatu lanu lelei. Ko e taimi ʻoku lanu lelei ai ngatu, ʻoku tuʻu tai ʻo meʻa kotoa. ʻAho ni, tuʻu tai ʻo fakaʻofoʻofa. Ko ia ʻa Sīsū. ʻOku fakafetaʻi. ʻE ua e mokopuna ʻo Laveni. ʻOku hoko pē kātoa vai. ʻO poto. ʻIkai ke hoko mai kiate au, ʻo ngutu lelei. Ko ia, ʻofa atu kiate koe. Sio loto pē, tauhi mai Keuli. Tau Keuli. Ko e ʻilo pē. Mo koe pē ke fahu ia au, ko e ko ko lio. Sai pē ke fakamahino ake ʻa koe. Ko ia ko lio, fahu ko ia Sioeli, he ko e matalele. ʻAi, he fānau ia tuʻu ʻa e fāmili, māfana pē ke tuʻu ʻa Tolea, ka neongo fakalōloa, kae ʻikai fakasiʻisiʻi, ʻoku ou ʻofa atu, he fāmili faingataʻa ko eni, he faʻē, ko e meʻa, ko e meʻa ʻoku pehē, ʻofa hē, ʻofa hē, ka ke ʻofa lahi pē ia hē. Ko ia pē, ʻa e lea ʻoku ou fai atu, ʻofa atu ki he kau taulaʻeiki, kapau mo ke, siʻi hoku ivi, naʻe ʻikai ha meʻa ke maʻu, ke maʻu ki tauʻolunga, ʻe meʻa ʻoku ou ʻofa atu. ʻOku ou ʻilo ko e ivi foki ʻe taku mai hē, ko au foki ē, ko e foki. Fika ʻuluaki pē au ivi. ʻOku ʻosi mahino pē ia, ko e ivi ʻoku ou ʻofa atu koe, mālō e fuakava. Pehē ki he kakai kotoa pē ʻoku nau ʻi he malumalu e fale ko eni, ʻofa atu, Mātiu mo e kāinga, tamai. Sai ko moutolu ia ko Keuli mo meʻa. Ko Lio ko au, Keuli pē ko au. He ko e tau ʻalu mo ia, naʻe toe ʻalu pē Keuli ia ki Fola. Ka mou pehē moutolu pe ko hai ʻa Keuli. Ko mi ia. Ko ia pē ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, leveleva e malanga ʻa taua, ē. Mālō ʻaupito Senitā. Pea ne ngalo ʻiate au ke tau fakamālōʻia e taʻahine tō ʻoku fiemaʻu pē ke ke meʻa hake ki ʻolunga. Laveta Fakavā, fakahingoa ia ki he faʻē ʻa Senitā. Ko Laveta, ko ʻena ʻahine ia ʻa Manu, pea ko Manu naʻe haʻu ki Tanitini ʻo akoʻi e faiva, fuofua faiva ʻa e ʻunivēsiti. Talu e nofo ʻa Senitā ʻi Tanitini, fili lava ia faʻo ai. Ko ia, ʻe tau sio pē he ʻaho ni, mau fiefia he sio kia Laveta he ʻaho ni, ki heʻetau kaungā kau he fakafiefiaʻi ʻo e ʻaho ʻo Lavinia. Ko ia ko e faingamālie ko eni ʻoku ou ʻoange ai ki he tangataʻeiki setuata ʻo e Siasi Metotisi. Ko e lōloa foki ʻetau fakamatala pea ko e meʻa ʻe ʻi ki ai, ko e meʻa te tau ui ʻetau siasi ko e siasi. ʻOsi eni pea ʻe hoko leva ai ʻa e Siasi Moʻui Foʻou. Ko e pē ka kau pē, fua e ʻaho ni, ka ʻoku pē ko e pē ʻoku tau pē ke fai ha fakameʻite, ʻe kau atu mo e kāinga kiate koe, Pia, ʻemau fiefia lahi, ʻo sia ʻo ʻa fāʻeleʻi, ʻo mo hono kātoangaʻi ʻa e talangofua ʻoku ke fai ʻo ke ko e lotu, ʻo ngaahi lea, talangofua ʻoku fai kiate koe he ʻaho ni. Ko e kiʻi lave nounou atu pē kia Peuli, ʻo ke ko e lea ʻoku fai ʻe Senitā, ʻi he taimi naʻe fai mai ʻa Feuli mo Keuli e ngaahi tau lahi. ʻOku ou tui pē ʻoku hanga pē he ongo fāmili, ngaahi fāmili, mo e kāinga, ʻoku ou pehē ai, ʻa e liliu moʻui ʻoku fai ʻe Keuli. Keuli ko ē naʻa mou lave he kuonga ko ē, Keuli kehe ia ʻaho ni ia. Ka ko ia ʻoku ou tui pē, ʻi ha haʻu mai taimi taha, ko Keuli ko e talēkita ia. ʻI he kiʻi feohiʻanga ʻoku mau laukau ai, ʻi heʻemau nofo ʻi he taulanga ni ko e lau pē ua ko e taha. Pea ko ia ko Keuli ko e talēkita ia ki he feohiʻanga ko ia, mo e ngaahi lakanga mahuʻinga ia. Ke meaʻi Pia, ʻa hoʻo tangataʻeiki. Naʻe pē taimi ʻe taha naʻa ne ngāue fakasetuata ange ai ki homau siasi. Naʻe tuʻo ua ʻene ngāue fakasetuata ange ai. Ka ko ia ko e ngaahi taʻau ia, ʻa e fononga mai naʻe fai he tamaioʻeiki ko ē. Ka ʻi ai mo e kiʻi polokalama pakipaki ʻoku mau fai he Sāpate, ʻo fakamāfana mau pē fakakau ʻa Keuli ai. Ka ko ia ʻoku ou loto pē ke fakahā atu ʻa e tafaʻaki ko ia ʻo Keuli. Ka mo ʻene liukava ʻa ʻene moʻui, ʻo aʻu mai ki he tuʻunga ko eni. Ko e Keuli mau kafofonga atu ʻa e palesiteni kae ʻumaʻā e kau faifekau, ʻa e kalapu fuofuaʻanga ʻo Tanitini kiate koe, ke mau ʻofa kiate koe. Ka ko e tā sīpinga ʻo e ko e ngaahi lea ʻaho ni, ʻe tauhi tama lelei, ka kuo ako kotoa ai ʻa e mui kau mui atu. Ka ko ia pehē pē ke mau tuku atu ʻo kau te, ke ha mau tekiteki ʻa mautolu mo tau ʻolunga. Kau fakataha atu mo e Siasi Metotisi. Ke lava mai pē ke tau ngāue ki loto. Fakafiefia e fiefia ʻaho ni, ʻa e meʻa ngaahi ʻofa mei he kāinga mau heni pē. Ko e ngaahi foki ko e tuʻu ʻaku, ko ia ne ʻapi, ko e ʻapi hono ua ia ʻo Via. Ko e te ʻalu ki ai te mau ʻilo kotoa ʻoku ʻi ai he likata, ka ko e tānuna fai fīnau. Ka lau pē ʻa Via ko e taha e fānau ʻene falala ki ai. Ko e faʻē tauhi ʻo Via, ko e kāinga ʻe Hokoa. Ko e ʻi lava mange pē he kotoa ki ai. Ko ia ʻoku fakafofonga atu ʻemau falala kiate koe, ko e tau fonua, ʻo ka tau fononga. Tama fasi, ʻe Siasi Metotisi, kau tai mēmipa, ko e kau fuofuaʻanga, kau heni, kau tau fononga, mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u haʻu ka ko e taha ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e fuʻu siasi tokolahi ko eni ʻo Moifou. ʻOku hangē ko e lau ko ē ʻa e tau palohe. Tē lele vā, tē ai ʻoku lele. ʻAlu ngaahi siasi lahi ē ko e taʻe ke tō ai pē mo au. Ke u kau ʻi he kiʻi fakafiefia, ʻi he kiʻi taʻahine fiefia ko eni ko ia. Ko homau siasi, ko au pē mo Koa. Pea malanga pē Koa, kau hiva atu. Ko ia ko e ʻaho ni, ʻoku lava atu ia ʻo ngāue, kau haʻu au mei tuʻu ʻe taha mafu, ʻi he fakakaukau te u tuʻu ʻo fahu ki tauʻolunga. Fuoloa ʻeku taʻahine tauʻolunga. Ko u kole atu ki he DJ. ʻOku ʻi ai hoku fasi. ʻOku ou loto kovi ʻofa he teki mo. Ko e taimi pē ko e veesi rugby te kau ki. Fai pē ki fanga meʻi te kavia. Veesi rugby pē mo e tau. Hoke ia loto. ʻI mui ia, naʻe ʻai pē ke ʻave hoku kiʻi tekiteki. Kia pē. He ko e ʻuhinga ko e taimi pē te ia, ʻai pē ia kia au, ka ko e ʻai ʻa feka ko au, ko e ngeau e kia. Ko e kole atu kia ha, ʻo toʻo e kau laka ʻo tau. ʻOfa atu, mo Tonga. Kole pē ke u hūfanga pē fakatapu. Kae fakakakato pē mo e kiʻi fatongia ko eni. Kole ke faingamālie ko eni. Fakamolemole pē ka tuku mai ki fasi. Ke fai pē ʻa e māfana e Kolisi ko Tupou. Kae ʻumaʻā e ʻunga kotoa pē ʻo Taniti. Lia ko e tamai, ʻoku ʻikai ke tō ʻi he fatongia e Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku mau laveʻi pē ko e ʻuhinga ko siʻene ʻofa ki heʻene faʻē ko Senitā, ʻoku ne kau mai he ngaahi fatongia kotoa pē Kolisi ko Tupou. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi heni e Palesiteni Kolisi ko Tupou kae ʻumaʻā hono tokoni, mo e kau Kolisi ko Tupou, Kolisi ko Tupou, mo e ʻunga kotoa pē ʻo Taniti, ke tau kau fakataha ʻi he fiefia ʻaho ni. Meʻa pē ki muʻa meʻa fai taʻalunga Kolisi ko Tupou. DJ, tuku mai Thank you. Vakai atu ki he tae ʻa e fasi ko eni ʻUvea. Vakai atu DJ, ʻoku lava ʻo tae mai fasi ʻo Tonga Hai, tuʻu mai taʻahine ko Pele, na mai ka ko pehē, ko tō, ko tō pē. ʻAi mai Tonga Hai, meʻa mai Pele, ko fasi ē, ko ʻuhinga ke tau kiʻi ngaungau ai. ʻOsi ko ia pea ʻoku ʻi ai leva e lea ʻe fakahoko atu ʻe faifekau ʻa ʻene lea. Pea ʻoku ou fakamanatu atu kātaki, ʻoku tau taaʻi e taimi, toe pē mahalo ʻa e kiʻi item ʻe ua pe tolu, ka ʻoku ou kole atu, kamata muʻa ke ke faʻo hoʻo tēpile. Ē? Kamata, ʻoku ʻikai ke mau toe fiemaʻu ke tuku mai ha meʻa. Ko ia ai kamata leva hoʻo faʻo mo ke hila mai pē ki he taulunga. Taaʻi mai e Tonga Hai ke ʻOku ʻi ai pē ngaahi request. Ko e fasi ʻa ʻoku te tau tā fakaʻosi ki ai. Ka ʻoku ou kole heni ki he lea hoko ʻa e faifekau, Pilimone Uili, ke ne fakahoko atu ʻene lea māfana. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi he ʻOtua. Kole ke u hūfanga atu pē he tau fakatapu kakato ʻo kamata atu e fiefia ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā mo au ke fai pē ki he faʻahi ko eni. Foʻu mei Moana ko e malanga ʻi faiva pē. Fiefia pē he mamata he kātoanga pea pehē ke u tuʻu hake. Fai ki he faʻahi ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi talanoa lelei kau ki he kiʻi finemui ko eni, ʻoku teʻeki ai ke u fanongo ki ai. ʻIa, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fiefia ke tuʻu ke vahevahe atu ke tau ʻinasi ai. Taha e ngaahi faʻē ʻa Silivia naʻe ako he Kolisi ko Siaʻatoutai, ko e konga ia ʻeku fānau naʻa ku tauhi ʻi ʻApiako. Maheni ai pē mo e fāmili ko ē. Lava atu ki Folaha ʻo ʻilo ai e kiʻi fefine ko eni. Ko e kiʻi hingoa ko ē naʻe ui ʻaki ʻene fanga faʻē ko e Feti. Naʻe ui pē ko e Feti. Pea ko fakaholo fakamea pea ko e fakaʻofoʻofa ange ʻa hono. Ko e tehina ko ē pea mo e kiʻi foha ʻa Ōlia, naʻa na ako pē naua ʻi he akoʻanga ʻa e siasi. Ngata pē ʻia Via, naʻe ako pē ia ʻi ʻApifoʻou. ʻI he akoʻanga Katolika. Ko e talanoa ki ai, mo e meʻa kotoa pē, ʻe pē kiʻi faingataʻa naʻe hoko he fāmili. mou ʻilo pē moutolu ia e fakamatala ʻa e kakai, ko e kakai palopalema ko ē ʻi māmani. Koeʻuhi pē ko e faingataʻa naʻe hoko he fāmili. Ka naʻe ʻikai lava ʻe he faingataʻa ko ia ke hoko mai kia Tinivia. Mahino pē ki he motuʻa ni, naʻe kei fakaongoongo pē ʻa Tinivia kia Keui, lolotonga ʻene nofo ʻi he fonua ni. Lolotonga ko ia, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Lili ʻo nofo mo ia ʻi Tonga. Ko e kiʻi taʻahine naʻe ʻikai ke ʻi ai hano ʻulungaanga ke u laveʻi. Ka ko e ngaahi lea ko eni kau ki he ʻulungaanga lelei ʻa Tinivia, ʻoku ou fakamoʻoni ki ai. ʻOku mahino pē naʻe fai lelei ʻa e fangafanga meʻa ʻene fanga faʻē, kae ʻumaʻā ʻene fanga kui. Kau ai e ʻeiki ko Polonia. Pea ʻoku ʻikai ke u tui naʻe taʻekau ai pea mo Uini ʻi he tōkaki mo e fakahinohino ʻa e kiʻi taʻahine ko eni. Pea ko tautolu ai e fiefia he ʻaho ni. Ko ia ko ʻeku vahevahe ia ko e talanoa lelei. Fai atu pē nofo, kuo fanongo, kuo maʻu ʻenau meʻa te nau fou mai ki he fonua ni. ʻOange talanoa, ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku tuofefine ko Pelemaisi. Pea ʻoku ou fakakaukau ke hikihiki kau ʻa e ʻofa. Pea haʻu pē mo e fanga tehina ia ʻo e faʻē ʻa Tinivia, ʻoku nau haʻu pē nautolu ia kia Pelemaisi. Pea ʻoku ou tui, ko e talanoa lelei ia ʻoku tau ke he ʻaho ke tau fanongo ki ai, fekauʻaki mo e kiʻi taʻahine ko eni. Tinivia, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe. Pea mo e fononga he kahaʻu, ko e fakaʻamu naʻe fai ʻe Fīnau, ko e fakaʻamu lelei ia. ʻOku fakalava ange pē ʻa e ʻofa mo Filipe ki heʻemau lotu. ʻOku teʻeki ai pē ke u vakai au kia Tinivia ʻoku ʻalu ange ki heʻemau lotu. ʻAlu ange pē mo Keui. Ka ko e mahino ia kiate au, ʻoku ne ʻofa moʻoni mo fakaongoongo kia Keui. Mo e kāingalotu ʻoku kau ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Mo e fakatauange ʻoku fononga he kahaʻu. Talamai pē ʻe Keui kiate au, ʻoku ou talaange kia Via, kapau te ke talangofua ai pē, ʻe fai ko e pehē. Ka ko e ʻaho ni ia, ko e fuʻu kakai ko eni. Kiʻi finemātuʻa ko eni, kiʻi fanga faʻē ʻa Tinivia naʻa nau ʻalu ia. ʻO fanongo ki he pehē ʻe he kiʻi finemotuʻa ʻe taha, ʻa Uini naʻa ngalo. Pea ʻoku ou pehē ko e hā, te ne fai pē ki he lelei taha ʻa e kiʻi pehē ʻa Tinivia. Pea ʻoku ou fakamālō atu Uini. ʻI he ʻaho ni ia, tau mamata ki ai, pea tau fiefia kotoa pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi moʻui hoʻo tamai, ʻoku ou fiemaʻu pē ke vahevahe ki ai. Mau fononga eni ki ʻAmelika Kolo, talanoa pē ʻa Keui ia kia Kolofoʻou. ʻI he fai fatongia ʻa Kolofoʻou, talamai ko e taimi ko ē, ka ʻi ai ha taha ʻe fiemaʻu fua, ʻe ʻave pē kia Kolofoʻou. Naʻe ʻi ai e fuʻu veeni ʻa Tōmasi. Fuʻu veeni ia naʻe fai ʻaki ʻene fatongia, ha taha pē naʻa ne fiemaʻu. Pea naʻe pehē fai fatongia. Talamai leva ʻe Keui kiate au, ko e ʻuhinga ia naʻe kumi ai ʻeku veeni, ke u tokoni kia Tōmasi ʻi he fai e fatongia ʻa e kominiti. ʻIkai ke ngata ai, toe ʻalu ʻa Keui ʻo kumi mai ʻene ngoto ʻumu pea mei ʻAokalani. ʻOku ou fakamālō atu ki ha faʻahinga kakai pehē, ʻoku ʻikai fakapokopokosia pē ʻenau tokanga ki honau loto fale, ka ʻoku lave ai ʻa e ʻātakai pea mo e kominiti he ngāue. ʻOku ou fakamālō atu. Tinivia, ko e kiʻi ʻulungaanga ia ʻo e tamai. ʻOku ou fakaʻamu ke hoko atu ʻa e fononga. Kiʻi ʻulungaanga lelei, ʻa e ʻikai sio kita pē kiate kita ʻete tokoni fai fatongia. Ka ʻoku faofao pē ki kau ʻa e lave ai ʻa e kakai kotoa pē. Mo e māfana e ʻaho ni, ʻoku ʻikai mahino pē ko ʻetau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua, ka ʻoku māfana pē ʻetau fakamālō ko eni. naʻe fai ʻe Palesiteni ko e mālō atu, talanoa ki ʻAsini. Ka ʻoku ou manatu ki he tangataʻeiki naʻa nau fai ʻene kōfesio ki Pākele. Fai e fakamatala ʻa e tangataʻeiki ko e te angu si ko ongo Pākele ko ongo ʻaupito e kovi ʻoku fai. Ko e lea ko eni ʻo hā atu. Ko e kiʻi faingataʻa ʻoku mou ai he fononga. Ko e lolotonga ʻene fakamatala ʻe Tonga ʻi he tangataʻeiki ko eni ʻa Pākele, ʻoku kata ia. Kata ia ka tō atu ia ki mui ʻo falala pea tā hono fatafata. Pea pehē atu ʻe he tangataʻeiki ko eni, Pākele, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Pehē mai ʻe Pākele, talu hoʻo tupu ʻi Tokolaha kuo ʻosi tā kotoa haʻo taʻu. Hoʻo haʻu ʻo lohiakiʻi ʻe Pākele. Palesiteni, ʻoku tau tui kapau naʻa ko ha ʻAsini eni, ʻe pehē mai ʻe Pākele, moʻoni ʻaupito. Ka ʻoku ʻi ai e fiefia lahi. Fāmili ko eni, talanoa pē ki he ʻAsini, talanoa pē ʻi Tokolaha. Fakakoloa ʻaupito ʻetau fakakaukau. ʻE pehē pē tuku atu ki he fāmili ko eni. Ngaahi taʻahine ko ʻetau fiefia. ʻOku lahi kiate kimoutolu kotoa pē ko ʻetau kau fakataha. Fakamoʻoni ʻa hono fakakau faifekau, ʻo fakatonu ki he fahu. Ko kimoutolu kotoa pē ko e meʻa mai ʻo fakatonu Pāseka, kimoutolu. Lau mai ki mei Tonga, fāmili. ʻE tautolu ʻa e fiefia he ʻaho ni. Ko e faʻē tangata, ʻa Kulisi e faʻē uki, lau mai ia mei ʻAositelēlia. ʻOku tau fiefia kotoa. Pea ʻoku ʻi ai e fakatauange ke hoko e ʻaho ni, pea mo hono fiefia, kae ʻumaʻā e ngaahi lea ʻoku fakakoloa kitautolu. ʻOku fiefia ʻofa atu ki he pule ʻa e kātanga, mo e ʻuta mai ʻetau fononga, tauange pē mo e ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina. ʻE fakaʻosi ʻaupito, ko ʻeku fakaʻosi atu pē e fakamālō naʻe fai ʻe Liemālohi Keu. Fakamālō lahi atu, ʻo tokoni kotoa pē. ʻOku lave ki he kāingalotu ko eni. Naʻe fakaʻamu e faifekau, ko Keuli pē naʻa ne fai ʻa e feinga ko ia. Ke faingamālie mai e kiʻi palepale ko eni, ʻi he nofo ʻa e faifekau. Naʻe ʻikai pē ha mau kaunga mautolu ki ai. Ko ʻemau kau ki ai, ko ʻemau fakaongoongo pē ki he meʻa ʻe tala mai ʻe Keuli. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Keuli he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku siʻi pē ʻemau ivi ke fakamālō atu. Taimi kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻamau kiʻi fatongia, ko koe pē ʻoku fakaolaʻi. Ko koe pē ʻoku fakaongotiaʻi, lava ange mo Peninaisi, mo e fāmili. Pea ʻoku ou tuʻa ʻofa atu. Tauange pē ke tokoni ki he ʻOtua, ke hokohoko atu e fekauʻaki ko ia, mautolu ʻoku mau inu hono lelei. Mau ui pē ke fai lelei. Leva e malanga ʻo e ʻOtua. Ko e faingamālie ko eni ke ʻange maʻa e kui ko eni ʻa Nipia, pea ko e ʻosi ko ia, lea leva ʻa Lia, pea mo hoku fakaʻosi leva mo Koli, ʻo kapau ʻe kei lava aʻu mai ki muʻa ai. Pea ʻe fakaʻosi leva ʻetau polokalama, ʻetau lotu tuku, he tauhi ʻo e Siasi Katolika. Ko ia ai, kātaki fakamolemole, kapau leva ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi tauʻolunga ko e toe kiʻi lea māfana, ʻoku ou fakahila pē ki he taimi ke tau ngāue pē ki ai. Pea ko e ʻosi ko ē ʻetau lotu, ʻoku ou kole atu, mou maau pē heni, he ʻoku ou fiemaʻu pē ke tau kiʻi fakataha mai leva ki muʻa ʻi he taimi ko ē ʻe lotu ai ʻa e tauhi, ke tau fai leva he faitā haʻatau faitā. Mou kātaki ko e ʻuhinga ni naʻe toka mai ngaahi koloa ki ʻanenai pea ngalo ai ʻa ʻetau kiʻi faitā. Ka ʻoku pau ke tau kei tokolahi pē, ē? Ko ia ai fakahoko lea tangataʻeiki ʻa e kui ʻa Lia. Kole pē ke tau pē ʻa e fakataka fakaʻaho mei muʻa. Pea ka ta ʻoku fakamālō ki he MC he kiʻi kole ki he miniti ki muʻa. ʻE kāinga, ko ʻeku moʻui ʻa e taha. Hale ʻo kula mei Tonga mo tanu. Ko e vahevahe ʻiate au, ʻoku lele mai ʻi Lapa, mau hoa ʻi Folaha, ʻi Haʻaloka. ʻOku nofo Haʻaloka ʻiate au. Mole e taimi paki mo tau ʻi Haʻaloka. ʻE fanongo. Ko e moʻui, ko e tafaʻaki lotu hā, tafaʻaki ako hā. Naʻe ʻi ai e taimi ʻe ua naʻa mau maʻu he moʻui. Ko e ʻakapulu mo e hulohula. Naʻe fai mai ʻakapulu ʻo lave, mālō. ʻO fanongo, ʻalu hake talanoa, ʻo hake ʻo ki, tau pehē, ʻikai ke ʻalu ʻa Lipe ʻo kosi atu. Fanongo talanoa, ʻi se, ʻo kole ki mei te tamai ki fasi hulohula. Io ʻa fai e kupi, e ni tika ki hulohula. Lava pē ke mou kamata atu ʻo ki loto he fasifasi fakalongolongo ʻo aʻu ai pē ki he tā mai ko ē ʻa e fasi. Pehē pē ʻa Lapaha ia mo Folaha. Kamata pakupaku pē ʻalu ai pē ʻo tā mai fasi. pē ke mou siʻi aʻu mai ki ai. ʻAi kiʻi faki photos pē, mahalo ko moutolu ʻoku kei aʻu mai homou vaka ai. Pea ʻosi ko ē ʻetau lotu, pea ke toe vilo mai ke koeʻuhi ke ke sio ki ai ki he tupuʻanga ko ē ʻa Tenilia, mei heʻene kei siʻi ʻo aʻu hake ai ki he taʻu ʻe 21 ko eni. Fakamolemole atu pē ko e ʻuhinga ni ko e fakatekinikale ʻoku ʻikai ke aʻu lelei ʻa e fuʻu ʻa e ka ko e ʻuhinga. Tuku e faingamālie ko eni ki he taʻahine hono ʻaho, ke fai ʻene kiʻi lea, mālō, pea ʻoku ou kole atu kia Kolio. Meʻa mai tuʻu mai ho tafaʻaki ke teuteu ʻeta fatongia fakaʻosi. Pea toki tuku ange leva ki he taongi ke ne fai e lotu tuku ʻo e tōʻonga fakaʻofoʻofa ʻi he efiafi ko eni, ko e pē mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia Houʻeiki. Tapu atu ki haʻa matāpule. Tapu atu ki he kau faifekau mo e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Pea u kole ke hūfanga atu he talamalu ʻo e lotu mo e fonua, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ni. Kuo u haka he langi kuo tau, pea mo patu ʻi lalo tuʻu ʻi homou lolo fatongia, ka mou meʻa mai ki heʻetau kaungā fakamoʻoni he taʻofi ʻofa ʻa e ʻOtua maʻaku. ʻIkai ha lea ʻe feʻunga ke fakatatau ʻaki hoʻomou ʻofa ʻiate au. Tuku pē ki he ʻOtua Mafimafi ke ne fakakakato atu ʻeku fakamālō. Fakamolemole naʻa ʻoku ʻikai feʻunga ʻeku fakamālō, he ko e potopoto ʻa Niumui pē au. Leveleva e fakahoha, tuʻa ʻofa. Ko e kole pē ke u kiʻi lea pē fakapilitānia, ke fakamālō ki hoku kāinga he ngāue, naʻa nau siʻi lava mai pea kuo ʻosi fuoloa e kau pālangi foki, ʻosi mātuku nautolu ia. ʻE mau te pā toko taha pe toko ua ē. I would like to take this opportunity to say thank you to all my colleagues at work, my nursing friends, my nursing family. I started working almost 8 months ago at the hospital, mental health for older people. And they became my family. They are my family. Every time I go work, I'm always excited to go work because of them, and of course to help people. And they were here, and if you are going to watch the live later on, I'm just saying thank you for coming to celebrate this milestone with me and with my family and all my extended families. Thank you so much, and sorry for taking too long, you guys. But I'll catch up with you guys. And to Aki, hello. Ko Aki ʻoku kau ia he kau māʻolunga, he neesi ʻemau faʻahi e fai ʻatamai ko ē. Māʻolunga ia ko Aki, te u toki ʻalu kia Aki ke mai talanoa, ke tokoni mai kia au. Ke u ako ke te, to learn more about that side. So Aki, thank you so much for coming. I'll catch up with you at work. And yeah, that's all. Thank you so much. Ko e tama ko ē naʻe longoaʻa ko ē mei mui ko hono taimi ē. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke neongo pe ʻe ua pe ʻe tolu eni ko e lea ka ʻoku fiemaʻu pē ke lea. Kole pē ke u fakatolu atu. Pea tuku pē ke u hūfanga atu he fakatapu he kamataʻanga e polokalama. Mei he ʻaho naʻe tāpuakiʻi ai ʻa Via mai ʻaho ni. Kau hūfanga atu. ʻIkai ke u ʻi he hingoa. Ko e tuʻu pē ko e fakafofonga. Via. Fakamālō atu ki he tafaʻaki faʻē. Mālō. ʻOku fakamālō atu ki he faʻē fono. Mālō atu mālō. Fakamālō atu ki he kāingalotu. Kau, ke kua. Ko e kiʻi kāingalotu ʻo Taneti. Mo ʻofa e, ena. ʻO tau wana ui mo meʻa ʻi au. ʻO hingoa ko Kekolia. Ko e tamai pē ʻo e fefine. Lele mai. Ko e tau malu tuku ē. Fakaʻosiʻosi ʻetau kātoa. Lele vaka. Mei moana. Lele fakatamai. Kapa ki fahu. Mai, mai. Ke ʻilo pē koe au. ʻO ngā tula pē fiefia. Naʻe tala mai pē kiate au ke haʻu ʻo lea fakamālō, ka te u lea fakamālō pē. ʻIkai ke toe kapa ka tafaʻaki, kapa, ʻo foʻi lea pē ke fakamālō kia moutolu. Mālō hoʻomou lava mai. Hifo, hake, fāmili tamai, fāmili faʻē. Ko e kole pē. Talenti. ʻAi vaha tolu no. Mai ia ki faʻē ʻo ka takitaki ke ʻalu mo ʻIsini. Lelei, toʻo ia nofo mo koe heni. Mālō mo ʻofa atu. Kapau mou ʻalofia. Fakamolemole atu. ʻO manga anga pē. Ngata pē ivi ʻa Pele mo e fāmili e faʻē ʻa Pele. Ngata pē fāmili mo e siʻi fāmili ʻo Paseka. Fakamālō atu ki he MC. Mālō e fafatu. Mālō e fakalāngilangi. Masi ko ʻene. Tala ʻe ta fāmili. Meʻa ka. ʻOku ou fakamolemole atu. Mahalo ko e totolo ʻoku ou fakamolemole. ʻOku ou fakamolemole fakaʻosi pē. Kapau ʻoku ke ʻalofia. ʻOku ke fate me totolo he ʻo fakakātoa. Mahu ke taki hena ʻe fai pē sēniti ʻo ʻO ia ko fakamolemole. Mālō ʻaupito hoʻo lava mai. Kamata ke ngalo fāmili ʻo Vini. Enda. ʻOfa mai ki hoka mai pehē ka haʻu fahu ia. Fakamālō atu ki he tamasiʻi ko Sioeli, siʻi lau mai mei Tonga. Kau ʻikai ke tonu ke te lau hingoa, naʻa ngalo ha taha pē ʻi taha. ʻO fakakātoa. Ko koe fakamolemole atu. Ka au tōnounou. Ko e tehina ko eni. Faʻo e tōnounou ia he kato takitaki he Mōnite. Ke u ʻalu mo ia ki ʻAositelēlia. ʻO tō pē lelei ʻo nofo mo ia mo ki fonua. Ko e ʻofa atu kia moutolu, mālō. Tau lea fakamālō e kola. Pea ʻoku ou kole atu. DJ, kātaki muʻa fakamolemole ʻo tā mai pasi ʻo ʻApifoʻou. ʻOku ou kole ki he tokotaha kotoa pē. Ke mou meʻa kotoa mai muʻa ki loto, he ko e ʻuhinga, ko e ʻosi pē ko ē ʻa e pasi, te tau lotu, kau fiemaʻu ke fai tā kotoa tautolu ki loto he. Ko e ʻuhinga pē ia e fakahohaʻa, ʻa ia ko e kole. Ke mou meʻa tā e pasi, mou meʻa kotoa hake pē ki loto, lotu e tauhi, pea tau fai tā leva ʻi he fako. Ko ia pē kae kimuʻa ia ʻoku ou ʻoatu pē meiate au ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ʻi he taliangi mo e fanongo mo e kole fakamolemole, ʻo hangē pē ko e kole fakamolemole tuʻo tolu ko hoku kaungālea. Te u ʻai atu leva au ki he tuʻo fā. Fakamolemoleʻi ange kimaua, fakamolemoleʻi kimautolu. Ka naʻe ʻi ai ha lea ʻe tō taʻeteunga, pe ʻi ai ha lea ʻe taʻetaau, fakamolemoleʻi ange kimautolu, ko e fānau pē. Pea ʻoku ou fakatauange, naʻa ke fiefia, naʻa ke fiefia, pea ke fiu, pea kapau he ʻikai pea ke kātaki toe toʻo atu pē mo e toenga meʻakai ko ē ʻo hangē ko e lave ko ē ʻa hoku hoa ngāue. Pea mo ʻoua te mou meʻa ki he McDonald, he loto mamahi ʻaupito Fīnau ia ka mou meʻa ki he McDonald, KFC. Ko ia ai ʻoku ou ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu ki he fāmili mo e kāinga kotoa pē he ope. ʻI he kau mai mo kimautolu, he fakafiefia ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa ko ē ʻo e taʻahine ko Tinuhia. Ko ia ai ʻoku mau ʻofa lahi atu. Kole ʻa DJ, tā mai pasi, kole. fakataha pea tau lotu fakataha ai pē. So if you don't understand what I just said, could I please ask all of you to come to the middle? Everyone, please be upstanding, come to the middle. Ke tau lotu pē, ko e ʻosi pē ʻa e lotu, and then we do a photo. Please. Ko e ʻiloʻi pē ʻoku mafasia. Ko e kole ke mou meʻa mai ki loto. He tuku pē hoʻo meʻi puaka he ʻikai ke haʻu ha taha ʻo ʻave. And so tuku pē hoʻo kātoa mo e meʻi puaka he no one's gonna take your food. He ʻoku laini pē ʻe sio mai pē ko hai te ne hanga ʻo toʻo meʻi puaka. So ko e kole atu, mou meʻa mai pē ki loto ke tau lotu fakataha. Kimuʻa ke fai ʻetau lotu, ʻoku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai kimuʻa. ʻOku fiefia au ke toka ke lava mā pānele, kae lava ke u hao au. He ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha kiʻi birthday, te u fai ai ha kiʻi lotu, kae tālunga mo koe ia ke u fai lotu ai. Pea kimuʻa ke fai e meʻa, ʻoku ou fie ʻoatu fakamālō. Fāmili faʻē, fāmili tamai kotoa pē ʻa e ngaahi fakalāngilangi kuo mau lave ai. Ko e talu siʻemau tupu kuo mau lave ai he meʻa ko e fakalāngilangi. Pea ʻoku mau fakamālō atu ko e loto houngaʻia moʻoni. Pea ʻamanaki eni ke fai e lotu, ʻoku ou tomuʻa fakahā atu. Ko hoku hingoa ko Hulita ʻAkanete Makasini. ʻOku teʻeki ai ke maʻu haku hoa, ke ʻosi e birthday kae kumi ai leva siʻaku hoa. Pea ʻoku ou fie lave atu ki he Siasi Katolika. Ko e siasi ko eni, ʻoku ʻikai ko ha siasi ia naʻe fai e meʻa ko e Lautohi Taha. Ko e ngaahi kuo kimui ni mai, kuo fai meʻa ko e Lautohi Taha. Naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga, naʻe ʻikai ai ke ngofua, ko e ngata pē he pātele naʻa nau fai ai lau ʻa e Tohi Tapu, kamata fakahoko mai kia kimautolu. Ka ʻoku ou kei lelelele atu pē ʻe au e foʻi konga ko ia, ke tuku pē ko e hā e meʻa ʻe talamai ʻe pātele, pea u toki lele mei ai. Ka ko e kiʻi community ko eni, ke mou meʻa. Kiʻi community ko ena, tā pē eni, tā pē eni. Pea ko ia, ʻoku tuʻunga ai e vahevahe ka ko ia. Fuʻu lahi e lotu, lahi e lau Tohi Tapu. Kiʻi kona, ʻoku ke ʻalu koe ki he naikalapu. Ke ʻilo, ko e ʻalu atu ʻo lavea mai mei he feituʻu. Ke ʻalu atu ʻo taaʻi mai koe ha feituʻu. Ka ko e foʻi pē lavelave atu ia, tafoki e moʻui. Ko e tafoki ko ia, laka ia e kau lau Tohi Tapu. Ko e ʻāngelo ʻo moʻui ʻalu. Kapau he ke lau Tohi Tapu ʻa ko e taʻe taʻefou ʻi ko nā ko ni, ke hoko mai kia mautolu. ʻE ʻoku nau pehē ko e tauhi ʻoku ʻikai ke kona, ʻoku kona. ʻE mou ʻilo, ka ʻoku poto pē ia he kona fakapotopoto. Naʻa ʻita siasi ʻo toʻo hoku lakanga. Ko ia ai ia. Kona he ʻaho ni kuo maʻu ho ngofua, kona ke ke pāhia, kona ke ke naikalapu, ke ke ʻilo e anga moʻui, he ko e tafoki ʻa e angahala, lakanga ia he kau lotu he ʻaho. Kou ke anga ko e ia, ka ko e moʻoni ko e lau ko e, ko e lotu ko eni, te tau lotu pē mei he loto, ka ko e fai talangofua pē ki he tuʻutuʻuni kuo ʻomai maʻa. Ko ia, tau kole atu leva muʻa kia Tunaki ke ne hanga hua mai ha kiʻi lotu, ke tuha mo e taau mo e ʻulungaanga ʻa e taʻahine ni mo hono loto maʻa, tau fiefia kotoa ai, tau toki fakatatau ki lotu. Mālō. Papa Tamai, ʻAlo. Ko e ʻaho ni, ʻoku fonu ʻa homau loto ʻi he fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻamau toe lea he ʻaho ko eni. Ko e fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi muʻa ʻEiki, tauhi kuo fai maʻa Via. Fakafetaʻi muʻa ʻEiki, ʻi he fakahoko ʻa e ngaahi palani kuo fokotuʻutuʻu naʻa mau fai ki he ʻaho ko eni. Kuo hā moʻui mai ai, pea hā sino mai ai hoʻo ʻofa ʻa e fiefia kuo mau maʻu he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi muʻa ʻEiki, kuo fakaaʻu lelei mai ʻa e ngaahi fononga, ko e ngaahi folau mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani, ke mau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau fiefia ai. Fakafetaʻi ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻIkai haʻamau toe lea ka ko ʻemau fakafetaʻi. Ko e ngataʻanga eni ʻo e ʻaho ko eni ʻoku mau toe foaki atu ki he ʻAfiona. Ke ke fai ā muʻa homau tataki, ka ke fai ā muʻa homau leʻo. Fakafoki lelei kimautolu he ngaahi feituʻu kotoa pē naʻa mau haʻu mei ai. Ke hoko atu ai ʻemau fai fatongia, ka ke muʻa ʻaki ʻa ʻemau kei tauhi ki he ʻAfiona. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻi he loto vaivai ni ʻEiki, ke fakaaʻu atu ʻa e lotu ʻoku mau fai. ʻI he huafa ʻo Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Kole atu ke u tuʻu maʻu ai pē ʻa e fakamolemole, ʻai pē ke u fie matamuʻa ki he kau fakaafe ka mou meʻa mai ki hē, ke ʻai haʻatau tā he tuʻu leva e tō tafaʻaki mei ʻolunga mei hē. And everybody, we ask you, do this, please do this for Via. This is her memory for today. Fakafiefia ke ʻosi ʻetau kātoanga ʻoku kei tokolahi ʻaupito pē. So please join us in group photo, wherever you are. Kole atu pē ke mou ʻunuʻunu mai ke tau kau fakataha ke siʻi kau eni he manatu maʻa Via ʻi hono ʻaho fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ko eni. Tohi mai pē ngaahi sea from Dennis Sai fakamolemole ke tau kau. Kole atu ki he kau, ko ē. Mou kau mai pē he faitā, ko pē ia ko e tō tā faitā. ʻIo, ko ia, okay. Ko ia. Mou meʻa mai, kāinga ku. Tau taimi lelei ʻaupito, naʻe feinga ke tau ʻosi ki he 6, ka ko eni kuo ʻosi tō tau toki ʻosi maʻu he 5 tau tuku. Kau eni he kātoanga lelei ʻaupito, tau ʻosi he houa ʻe 1 kimuʻa. So fakafiefia. Ko e kole atu ke mou meʻa mai muʻa kimuʻa ki hē, ke tau kau fakataha he kuta. Ko e toe kole tuʻo valu atu, ko e valu eni, ko e atu mo e tuʻo hiva. Please come forward. Mou ō mai ki loto ni ke tau take one photo in the middle. Everyone, mou meʻa hake muʻa ki loto. Lamenta, ko e talanoa ki he kau teuteu, everyone. Pele. We're doing this for Via. That's the reason why we were here today. Yeah? Fiefia Via ke sio ʻetau kau kotoa he ʻaho ni. All right, coming forward. Come to the front, kids. Kids, come to the front. Yeah. Look at the camera. Look at the camera, everyone. Cheers, malimali. All say happy birthday, Via. One, two, three. Happy birthday. DJ, tā mai leva ha mask ke teitei.